Sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live, VTFM YouTube channel, kei na VTFM TikTok. Ni sa bula. Qai vola tiko ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Vinaka, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo wale se na VTFM, da sa na vakarau sema, sa da sema sara tu ga qo ena VTFM Facebook Live, VTFM YouTube channel, vata kei na VTFM TikTok. Ni ko sa sema mai na dua vei iratou na platform ya, qai scroll sobu ga na kena comments, vola toka ga mai kina na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Sera Nawaqa, kalougata tiko na veiqaravi, vinaka vakalevu Sera Nawaqa na sema tiko mai ena VTFM Facebook Live. Vei kemuni tale ga na sa suka tiko na job, o vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, se na basi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina ena yakavi nikua, o sa suka tiko na cakacaka, o sa qai tiko ki vale, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei iko na aua ni veinanumi ena sere. VTFM Suru na Belo. Na vakananumi kemuni tale tiko ga na gonevuli. Sa macawa balavu sara ga eda sa lakova tiko qo. Macawa mai qo, siga Moniti, sa tekivu tiko kina na vuli, na imatai ni wasewase ni vuli. Vakananumi keda tale tiko ga na itubutubu, ke sa rawa ni vakamalua vakalailai na noda marautaka tiko na yabaki vou, na veisui, na gunu yaqona, na cava tiko eda vakacakava na marau oqo. Meda sa vakavakarautaki ira tiko yani vakavinaka na luveda ena nodra lesu ki vuli ena Moniti ni macawa mai qo. Ena Viti FM, Domo na Tou na veivueti ni Wainamoli. Vakuria tiko na nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua ena Viti FM, Suru na Belo. Bula vinaka marama naita, Serai Yabaki Dile ena Qia. Cola vinaka turaga naita, kerea tiko dua na sere qori me keitou qai bau nanumi tiko ga mai kina na Wainibu House ena Nawaka. Bula vinaka Seni Melia Tuisawau. Bula vinaka, qo ga keitou sema sara tiko ni qo ena Matakula. Mai Nadroga, Eremasi Roko Cavolivoli, Lutu Wainibuka, dou sa bula vinaka. John Turagabeci, vinaka vakalevu mai Tau, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Lismore ena yakavi nikua. Ia tiko beka na job se sa suka mai, sa vakanuinui vinaka sara tu yani na koro vakaturaga mai na Saqalau mai Lakeba, mai na Yatu Lau. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua. Vei Talei Debi. Talei Debi, bula vinaka. Joji Toronibau, vinaka vakalevu na veiqaravi turaga tau. Salote Wainiu, kerea tiko na sere ka tarava qori me keitou qai bau nanumi tiko ga mai kina na sema sara tiko ni qo ena Mara mai Labasa. Bula vinaka Malakai Viti Lau Tamani, me keitou qai bau nanumi tiko ga mai qo na Fair Deal i Labasa. O Save, o Lemeki, o Sea vata kei Bob, o Panapasa vata kei Drauna, dou sa bula vinaka. Bula vinaka Ula Rokolaqa, na Raiyawa sara mai Namosi. Sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua o Jekope, vakakina o JJ, o Mere, o Iliana vata kei Avete. Vinaka vakalevu Ula Rokolaqa. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na loma ni colo mai na Raiyawa mai Namosi. Bula vinaka Tubui Osea, keitou sema tiko ga ni qo na Malamala Street ga qo e Similai Lautoka, me qai nanumi tiko na sere qori vakarautaki tiko Samuela kei Siliveno, o Isaia, o Loata vata kei Sukulu. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka tale ga na staff kece sara ni Tropic Wood mai Lautoka. Vinaka na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium, New Formula. Oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, qai tomani tale na nomuni nanumi ena sere. Ni sa bula vinaka na sarasara tu mai vanua tani. O ni sa digitaki vanua tani mo ni sa laki vakatikotiko tudei kina, na vuli beka se na cakacaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani na qaravi tavi mai na yasa ni vuravura cava ga iko sa sema tu mai kina. Ena yakavi oqo se mataka lailai na vanua se siga levu se na gauna cava ga e taudonu iko. Bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Viliame Rasaku. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua. Jack Wainidravu. Kere tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi tiko yani kina na sema tiko yani qo ena loma ni lori na OC 223, o Lewa, o Lome vata kei Tui. Keitou sema sara tiko yani qo ena vualiku ni noda vanua mai Labasa. Bula vinaka tale ga Tau, kerekere tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina o Divunia, Mari Selina, o Selina, o Siana kei Maria ga qo mai Vanua Levu, mai Nadavaci. Bula vinaka Wini Lesi, bula vinaka vakarorogo sara tiko yani qo e Mildura, e Victoria ga qo, keitou kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi tiko mai kina o Mere Sivo Vatuwaliwali kei Eremodo Vatuwaliwali e Veico mai Nausori. Bula vinaka Vusu ni Wailala Bals. Nanumi tiko na sere ka tarava qori me qai nanumi mai kina e Lautoka, o Elimi Kurusiga, Aurora Vadiga, Izzy, o Abo Bruce vata kei Vusu ni Wailala Bals. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Tinai Egi, qo ga mai Kiribati High Commission e Suva, me qai nanumi tiko mai vei Ita, o Rubo, o Rega, o Manati, Mere Teresia, o Beu, kei na vo kece sara ni staff ena Kiribati High Commission. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Daru na gade sara mada kina loma ni tabara mai na Korovou, Dreketi mai Rewa. Ia me totolo tu na gauna meu na lesu yani ki na koro, ki na Korovou, Dreketi mai Rewa. Sa vo e 15 na miniti me 5 na kaloko. Rogoca tale mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, na qai vakuri tiko yani na iotioti ni wasewase ni Nomuni Nanumi ena Sere. Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Vinaka, tomani ka vakuri tiko Nomuni Nanumi ena Sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Makereta Naibuka, bula maleka, kere sere sara tiko ni qo i Lakena, e Nausori, Tima i Masaumi, kere tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina na staff ni Velocity e Nakasi, vata kei Orisi, o Laisa, o Marica, vata kei Rosi, Eloni Ratulevu, cola vina, qo ga mai Biausevu, mai Nadroga, cola vina, Lupe Kaitani, Salababa family, me qai nanumi tiko mada mai na koro Saru, mai Lautoka. Kalaveti Roko, bula vinaka vei ira kece sara na gone ni Matailobau, Naitasiri, vakabibi tiko kei na vuvale na Siko na Tuidali family. Josese Tuicuku, sere ka tarava qori me qai nanumi tiko mada ga mai kina o yau, Josese Tuicuku, ni bula vinaka. Meli Nayacalevu, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Meli Nayacalevu, o Ronuni, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Marica Leba, bula vinaka, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai na sere qo ga ena Navoli Farm i Ba. Vata kei veivota tiko yani qo i Labasa, na Lulu, Miriama, Volivoli, Solomoni, o Koroi Tuibubu, kei Unaisi Bati ni Yaqona, kei Eroni Tauya. Veinanumi tiko yani ena sere ena yakavi nikua. Keitou sema sa tiko, veinanumi tale tiko yani vei Kitione Vanailagi e Navoli mai Ba. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Nanumi tale tiko yani ena sere qo ena Room 11 ena Jacaranda Motor Lodge e Karafitoni NSW. Racheli Cakau ni Tavuki, Ana Bogi Cadra, Melrose vata kei Miri Ului Kadavu. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Bula vinaka tale ga Bill Turaga Qaqa. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko ena sere ka tarava qori vei keitou na matagunubia tiko qo mai Labasa, o Jabil, sa dina, o Tuks, o Wani, o Stani, vata kei Inia Mamaca vei Emuni. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua ni daumaka tu na qaravi ni tavi, Tukana Vulava, sarasara sa tiko ni qo na vanua ni veiqaravi ena icurucuru ni Tolili, ena keba ni mataivalu ena Bua. Sere ka tarava qori me qai nanumi tiko yani kina na matayadra ena veiqaravi tiko nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yacova na mataka lailai ni mataka ni neitou veiqaravi, o Vasu, Fos, Amini, Roko Buli kei Tukana ga qo e veinanumi tiko yani. Bula vinaka Paul Morris, vakanuinui vinaka tiko yani kina keba levu ni mataivalu ni noda vanua. Ni taki ni daumaka tiko na yadra ena yakavi nikua, yadra qo me yacova na bogi ka laki suka beka na mataka lailai ni mataka. Ni bula vinaka na draiva ni taxi, draiva ni minibus kei na basi. O ni sa veiusu tiko vei ira na sa suka tiko na job ena yakavi nikua. Vinaka na voqa ni domo i Shaggy, bula vinaka Marica Rosau Cokocoko, me qai nanumi tiko na sere qori na vuvale na Rosau Cokocoko, e matacaucau ka vakabibi vei keitou na Rakua Street e Suva. Bula vinaka Paulini Morris, vakarorogo sara tiko yani qo e Serene. Bula vinaka Lupe Kaitani, Salababa family e Saru mai Lautoka, me qai nanumi tiko mai na sere Keli Ratu, kerea tiko na sere ka tarava, me qai bau nanumi tiko mai kina o Ratu, o Sailosi kei Ratu Josua Ratu e Bucalevu mai na loma ni yasana vakaUragora. Sa na cava tale kina na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Qai namaka tale na yakavi ni mataka mai na veimama na 4 me yacova na 5.